Ib tsoom phooj ywg na, tus me nyuam los nyob xeem no, nyuam los nyob li seb kawg kiag no tus no. Tam sim no ua nyuj seem xwb tam sim no. Tus me nyuam tawv na. Ib tug lawv nrawm tshaj yus ces yus nyob tsis tau. Zog ces ho nyob tsis tau yus thiab. Tus nyuam tawv no, los sib nraus tag rho lawm, kuj puab ces. No ces nrau li peb no nrau no ces yog kub ces yeej tsis luj thiab os. Cov me nyuam yog hais pauj tsis laib tsis lam khiav yooj yim thiab. Yog tus nws tsis nrau ces tsis koj tshab kiag li tsis nrau li. Ntev plaub do tawm no. Rau siab muab nplej thaum ua nyuj yuag tas tus. Tus no tso tiag tiag, tus no yuag, tus no tso tiag tiag. Lub pob tw ko thaum kiag to thiab mas tus no mas tau yog qhov no ob tug no mas tiag. Luj li tus no mas thiaj zoo pub nrau tiag. Nyuj nto mas tiag no. Muab nrau rau tej dab tsi puab. Tus loj tim ntev yam nkaus yom. Tus ntev yam nkaus xwb. Tab tom nrau ntag no, tsis tau laus na. Zoo no tsawg xyoo thiab lawm? Ua los los yog nyuj tsev na. Nyuj 8 Zoo. Nyuj tiag tiag yog tias kom siab tawv tiag mas yog cia pab no ces. Zoo. Zoo li qhov ncauj tswj laib pab tswj thiab.